ខ្មែរមួយក្រុមកំពុងរស់នៅក្នុងប្រទេសបានសម្រេចចិត្តបង្កើតឡើងក្នុងគោលបំណងលើកទឹកចិត្តប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឲ្យចូលរួមយ៉ាងសកម្មដើម្បីពង្រឹងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកម្មវិធីនេះផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុសម្រាប់ខ្មុំ FM 105.5 MHz រយៈពេល5ថ្ងៃក្នុងមួយសប្តាហ៍ចាប់ពីម៉ោង 6:00 ល្ងាចដល់ម៉ោង 7:00យប់នៅរៀងរាល់ថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃសុក្រ ในขนมการสายนี้ยังเขี่ยมีกฎกำหนดสถานเลือกเทศนาเตรียมสมัยอบรมตามระยะความดำเนินไม่ใหม่บัตรวิเคราะห์นโยบายเศรษฐกิจสังคมกิจในวัฒนธรรมนำไปเชี่ยวพาประโยชน์สำหรับประชาชนไทยเนื่องนำไปเชี่ยเนียประเทศกัมพูชีเอาเมียนนิเกรัตไอเกรียดเป็นประคัดคือใจกรุบตามสันติสัญญาในกฎกรมเปลี่ยนสันติเพียบในสิ่งกองปารี មានថ្ងៃទី23ខែតុលាឆ្នាំ1961ខ្ញុំបកការណាខ្ញុំបាទអនសុខាសូមក្រថុយបង្គំប្រធារានុធិរៈគ្រប់ប្រអងនិងសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមដែលផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុសម្បុកឃុំក៏ដូចជាសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់វិទ្យុ ជួនកាលកម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមតែនឹងធ្វើការផ្សាយផ្ទាល់ឬក៏ធ្វើការចាក់ផ្សាយឡើងវិញដោយឡែកនៅថ្ងៃប្រហោះទី30ខែមិនិនាឆ្នាំ2018នេះគឺកម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមបានផ្ដល់កិត្តិយសពីលោកក្មិនវ័យក្មេងមានរូបគឺលោកហងវិទូហើយមួយរូបទៀតលោកភួងសារ៉ាត់ដែលជាអ្នកខ្លំមើលអ្នកនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងនីតិស្វែងរកការពិតរបស់អ្នកនយោបាយខ្មែរដែរដោយសារតែយើងបង្កើតកម្មវិធីនេះមកយើងរ
ជាតិដែលបងប្អូនហៅពទូសួស្តីជំរាបសួរបាទអរគុណណាស់ហើយដោយសារតែមរយៈចុងក្រោយនេះស្ថានភាពនយោបាយដូចជាតឹងធូតឹងធូដដែលហ្នឹងមិនមានការថមថយទេតកតងទៅនឹងអ្នកតាមដាននយោបាយដែលមើលឃើញណាដូច្នេះសម្រាប់លោកសរ៉ាត់យល់មិនដែរចំពោះអ្នកនយោបាយសពថ្ងៃហ្នឹងមើលឃើញថាតើពលរដ្ឋខ្មែរទៅថ្ងៃអនាគត ចំនួនហ្នឹងគឺជាចំនួនមួយដែលយើងចាប់អារម្មណ៍ហើយសំខាន់ណាស់ដែលប្រជាពលរដ្ឋទូទាំងប្រទេសដែលគាត់កំពុងតែរួមដំណើរជាមួយយើងទីមួយអាណត្តិទៅអាណត្តិទូទាំងតែអស់សង្ឃឹមជាមួយអ្នកនយោបាយអញ្ចឹងគឺថាពីនេះទៅមុខយើងខ្ញុំព្យាយាមចែករំលែកអ្វីដែលយើងមានឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីងាយស្រួលយកអ្វីដែលជាទិន្នន័យថ្មីនេះធ្វើជាកញ្ចក់ឆ្លុះបញ្ចាំងទៅស្ថានភាពអ្នកនយោបាយថាតើអ្នកនយោបាយណាមួយដែល
ហើយបើសិនជាគាត់ប្រកាសជាទស្សនៈក្នុងការយន្តការក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហានោះដើម្បីយកទស្សនៈនោះទៅបញ្ចាណាទៀងទាត់ឃើញថាត្រឹមត្រូវឃើញថាល្អឃើញថាប្រកបគាត់នឹងផ្ដល់សេចក្តីទុកចិត្តទៅលើទស្សនៈនោះ នឹងបានគេហៅថាអ្នកនយោបាយប៉ុន្តែបើសិនជាគាត់ប្រកាសក្រមប្រកាសធីមប្រកាសទស្សនៈហើយបែរជាក្រមគាត់នឹងធីទស្សនៈរបស់គាត់នឹងទៅជាបោកឆោទៅជាអបជីវរវិញបែកបាក់ជាក្រមជាបាក់ជាពួកអានឹងគេមិនហៅអ្នកនយោបាយទេអានឹងគេមិនហៅអ្នកនយោបាយទេអញ្ចឹងបងប្អូនជួយរួមជាតិត្រូវតែមានការពិចារណាបានត្រឹមត្រូវពីព្រោះយើងដឹងហើយថាប្រទេសយើងប្រកាន់របបប្រជាធិបតេយ្យ បើប្រកាន់របបប្រជាធិបតេយ្យគេឲ្យសិទ្ធិក្នុងការសម្រេច
chốt vi sinh nạp tới chiến nước nửa bom ôn này nửa không cần đạp đại bom ôn này chẳng bom ôn miên sất chưa thứ nhẹ tầm nang là bom ôn tỏa chẳng bờ sân chỉ sất dây phim nửa bom ôn thế ta bom ôn trai du đăng nửa lưỡi ta vậy thôi đam bay ở ca sầm đại chất chưa thứ bom ôn nữa miên lại nạp trầm trai hai bất cập là ba phân à để rập bàn được làng bằng này những ca phương dự báo cứ tự đọc sai những bài hà bản tái làm nền dự báo khác để một cái bài hà việt bởi tam ca gặp thành quá là khi nhận dự báo khác cái nạp bạc máu mình trong ban này bản đó là pin là kia xuống tham trong ban này tức khăn cái nạp xuống rồi mình phi dương chơi là bài ở bàn đăng thải lấy bàn chỉ dương trong ban này cùng với một cái nạp bạc dự báo cái nạp bạc dự báo cứ trong chiên từ đầu cành này nhằm bay chụp từ đầu cành đó sai mặc dù rất dương mà kiếm ថាអ្វីដែលគាត់នៅគណៈបកខ្លះគាត់ឆ្លើយជាការឆ្លើយរបស់គាត់ទៅដើម្បីបង្ហាញថាខ្លួនគាត់ពិតឬមិនពិតអាស្រ័យលើវិជ្ជាប្រវត្តិជាអ្នកវិភាគក៏ប៉ុន្តែដូចខ្ញុំជំរាបមិញថាអ្នកធ្វើនយោបាយគឺជាអ្នកដែលមានបបិសិទ្ធពីរយ៉ាងអំណាចពីរយ៉ាងអំណាចផ្លូវបញ្ញាមួយផងអំណាចផ្លូវសិទ្ធពីវិជ្ជាប្រវត្តិឲ្យផងអញ្ចឹងសិទ្ធទាំងពីរហ្នឹងអំណាចទាំងពីរហ្នឹងដែលគាត់អាចយកទៅអនុវត្តតុងការទៅដោះ
bếp nhà đó sẽ là bánh hà hôm nay khi đây dân thua ở trên bánh hà cái này dân chanh bánh hà dân bắt ổng ná chứ sốc của phim thì họ sốc của phim dân lỡ đời xa ổng ná dân sốc phim bỏ dân thua ở sốc phim dân lỡ bánh tay đứt dì dân chứ bởi xin dân ọc qua khlâm xa thì mỗi dân chết tình dưới càng dân bỏ dân bắt ổng ná dân ổng ná bên đây thay chiên chung là ca muối đổ tâm trái nằm bây tự đó sẽ là bánh hà chứng nhận vô bái bất chí thay cao ổng ná mình mến mình thay cao ổng ná tì chứng nhận dân thay mình thay cao ổng ná nhận nó muốn xóa ổng ná chứ vậy không ມາອົກຄຸນອົກຄຸນໄດ້ບານສັງຄາຍຕຣູຕຣູຕັ້ງປູຫານັ້ນນະໂຍບາຍໂດຍທາງພິຕູມີໄດ້ປະທານທີ່ມາສົມອົກຄຸນສົມສາກຸມເຍສະໄໝວ່າອັດບານຈູບຄືມາສັບດາບາຕາມປັດແຕ່ວ່າການຢູ່ເຄີຍຂອງຂ້ອຍຄືມັນຄໍປີໂລກສາດສະມານທີ່ແຕກຕົງຕໍ່ນັ້ນເລື່ອງອໍານາດຈັ່ງນັ້ນໃນຂ້ອຍຕາຍຕາບານເລືອກລາງທີ່ຈານດອງໃຫ້ສົມໃບຂ້ອງເວດິກາສາທິນະມາຈໍານວນກໍ มาปន្តែការចង់បានអំណាចចង់បានទូនាទីនេះវាជារឿងមួយដែលយើងជិះមិនផុតទេក៏ប៉ុន្តែគាត់ថាតើយើងយកអំណាចនឹងយកមកដោយយ៉ាងម៉េចបាទយកមកដោយការបោកប្រឆោតប្រជារដ្ឋដើម្បីឲ្យប្រជារដ្ឋនឹងឃើញថាយើងល្អហើយយើងបានអំណាចនឹងឬមួយក៏យើងយកអំណាចមកនឹងដោយសារយើងឈ្នះឲ្យដងប្រជារដ្ឋហើយបាទខ្ញុំមកទីហោះរឿងតាមកុកចុះរឿងឆាវឆាវហើយនឹងលាវនាវបៃចុះអំណាចនេះមិនមានពីរនឹង បានអំណាចបែបឆាវឆាវនឹងគឺថាគាត់មិនត្រូវការបានបែបដងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋឯទេមានន័យថាគាត់ជាយាមក្នុងការធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យតបានអំណាចនឹងមកណាគាត់ជាយាមប្រមូលអ្នកប្រាជំនួយអ្នកចម្បាំងមកដាក់ខ្លួនគាត់អីចឹងទៅបាទប៉ុន្តែអ្នកសំខាន់ទៀតដែលគាត់មានខ្សោយមានភាពខ្សោយជាងហ្នឹងគឺថាគាត់ត្រូវការឈ្នះឲ្យដងប្រជាពលរដ្ឋបាទយើងឧទាហរណ៍ថាងាយងាយចុះមនុស្សដែលគេអាចបានអំណាចដូចគេនិយាយមកឃ្លៀងរឿងតាមកុ
lực cùng tổ các bạn qua đây mà tập về mình hiện thiết liệu phải ở đây thằng mấy quát xong chết ai mình nô không lô các bạn quát mình tay quát ở các bạn mình được không lô cái phần tay mẹ từng pin em miên lại cả nã chiên lại ngon đôi khi phần tay style đưa mua cùng ru này cả đặt ngon mà quát mì khóc nè phần tay trong cái ấy à vậy để quát trâu để chạm bàn chạm mắt cứ tha quát trâu để bàn tổng này đưa mua còn này để mũi đậm bay thôi ca sầm lại chết đậm bay thôi cái ca nghĩa chuôn bây giờ rồi chắc mình đây thằng mấy miền này tha ẩm nai nó bòn sai nó vì mình tầm khang này tầm khang ta dừng vô mà thua ấy kì tập mình ăn ta nhưng mà thì họ đôi chị Obama đôi chị Nicolas Sarkozy Nelson Mandela này sẽ ông san sự chi ấy mà xin cho quạt miền ẩm nai cho quạt tới ẩm cả đấy phần tay ta ẩm nai và quạt nó vì chị ẩm nai để sờ cho ba phái miền ca từ tua squat bây giờ rồi đây rồi nắng chậm nói tìm muối chậm nói tìm tí khi ông vô tha nè này vô bái rồi nè đặt non nắng chậm nói tìm muối cái hào tha quạt trâu từ squat này ở ba sân rồi ông lấy hào tha self realization mình này thà ca squat con anh ở chỗ ba sân bà sân gì ca squat con anh ở chỗ ba nắng squat rồi mày tim muối squat thà khứ anh treo cài ở chỗ ba mà tim pí treo squat làm pí sầm mặt tập hiệp bỏ con anh ta sầm mặt tiếp bỏ con anh nắng mình cầm rạp nà mà ai chấm nói tim bấy nhà vô bài nắng treo thà squat head nằm phẳng đại nón ấy đi chấm ăn được mình đi chấm ăn
chẳng cả ta bây giờ nó bàn hào thì dương squat tuần này thì mỗi cứ squat tập tuần này chia là nào xong mà dương phơi vô bãi là mệt kìa ai chấm nói tí tí nè là vô bãi chỉ biết thấy cứ nè đặt ngon là mà đón mà tham nè đặt ngon nó còn ông ăn cá nó còn sát ban vô bãi được có sát ban này đòi cứ qua trâu tại pra hai tầng phật pi cha rana rok hai độ phật muốn đừng phơi cá tầm này chặt đường em bụi bàn tay nó còn sừng cung dương pi cha nè vô bãi dương khơi nhé đời đời xa thì quạt phơi cá tầm này chặt được có chọn ban trong ngày nay bận sải nó còn ban kết hai phật chẳng cả hai phật chỉ đường đại tầm khán hai phật cá chân pi pi cha rana nhiên đại dương trong trap đạp nè tại phong pi cha rana còn ai phong và toàn tiết bàn dương phơi cá tầm này chặt đối với nó phải để quạt mình toàn squat này thay chiên ở nhà đang bị chìm vào đó đang nhận được nhóm của riêng số tập nhận nhóm cá chân vào bên nào thì mình cá chân vào bị chìm vào đó chứ mà sân chìm vào đó quạt mình squat này mình squat tôi này thì mình squat bị đầm đầu cá bằng ai chứ mà sau tháng ngày nữa bị chìm vào đó quạt quạt là chọn bán này bị chìm vào đó quạt chọn bán này bàn tay mình toàn squat này chứ mà sau tháng ngày đầu cá ấy chẳng hai bàn gì nhưng khơi thành nhận khác quạt quạt thang quạt thong đầm bay từ lối và sân chỉ quạt quạt lối cứ qua trâu tài phù phía tàu và tài thay nhé để lát tàu cái bàn sầm lạp cái bàn sầm lạp cứ chạm đã cúc sáu ba nhà đây xa để quạt trang bán có phần tay quạt mình đâm đặc luôn quạt trâu cá ấy là tôi còn được chứ nhé nó phải là dương sang là đặc ngóm cứ dương trâu tài phổ biến quạt ở yul cái hạt tầm biên đi để ship nữa cứ trâu ở quạt yul đặc luôn quạt đang chia là ná hay quạt trâu cá ấy ở bàn chỉ bạc tôi còn được chứ nhé nó phải là quạt đâm đặc quạt trâu cá ấy trang bán ấy quạt đâm vì tôi thì bỏ quạt thay quạt trâu thổi ấy để bây giờ bạn là bỏ nó rồi thì họ sẽ chọn thôi là riêng môi chân mà dương con là chọn hay dương mình treo cá hay dương thợ chân nhỉ cứ thay dương treo cá tại bậc cao là riêng đúng không chân dương được đăng này nó ai chơi lôi kê khla nó ai rồi đi khla nó rồi khla xong đó là bây ở cao chí anh em cá chơi được mấy được ngon cả nào rồi môi có thôi cả nào dương treo cá cá chân một con pi cá squat không ấy đòi hai lần phòng anh em xung được hai lần phần mà bài sao bị tu lực lan pi nhận dụ bài squat hai lần phòng nâng hai squat chỉ bàn loạn nâng hai bàn miền nhận dụ bài khla ก็ถ้าโดยซาแต่สกอลแฮดสกอลพาวนั่งให้บานสกอลปัจจัยนั่งให้บานน้อมเอาการมือคืนอย่างปีกับประเจดังบาปรัดเชื่อในเรากาจีประมาณอะไรอย่างนั้นนะถ้าจะให้กิโยธาจิกาอบรมเราไปตู้โยจังจิกาตรมตรมวยมวยภายในมาจงไอ้เจสำหรับจียุบิชนหรือมวยก่อเข้าสกองจะมวยนั่งมนุษย์จีตู้เต๋อบ่าสมกุลตามปัตเต้นโยบายมันข้อปีนักปราชญ์มันจำนวนแต่กวาดเอาอันนี้นโยมันไหนอ่ะกวาดจองใจทานโยบายนั่นคือจีวิธีสาโรบายซีกับบ้านกวาดจองทานโยบายนั่นจีศิลปะของกาเบาเกกับบ้านนโยบายนั่นคือจีศิลปะของกาทวยบานสำนักกับบ้านกวาดใจกับใจเท่านั้นจีสุดบอกกวาดให้เบอร์สันจีกวาดปราประวิธีสาของกาเจนักของกาติเตียนระไตนำใบอ่อนบานกากรมโตอันนั้นจีสุดบอกกวาดบางในคลาสก็ตราวิธีนุ่งยงนำใบบ่ใบแบบบะไปแช่กับหั่นนำใบเอาเจียวรอดขั้งสบ้าอันนั้นก็เจียววิธีสามบอกว่าอันนี้โยบายคลาสก็ตราอ่อนนายนำใบเกี่ยวสังกัดเนี่ยแบบใดอันนั้นมีสติเจียววิธีสามบอกว่าบ้าปัจจัยสำคัญเมนเทนต้องยังมันจองใจปีเนี่ยโยบายเกี่ยวตราวิธีสายไงบ้าปัจจัยบางอย่างเจ็บบ้าแต่เจียวรอดก็เจ็บบ้าคนกวาดนะก็มีจำนวนดังคนกวาดก็เจ็บบ้าคนกวาดก็เจ็บเวงใหญ่ท่าตาเนี่ยโยบายนะแต่กวาดอาจจะเรื่องวันขยมมันเฮียนทากาเจ็บจานข้อดูเต้าไอ้บัวบาร์สันจียมทาข้อคางเกนต์ทาเต้ามันยังทาเต้าคางเกนต์ทาข้อปัจจัยจีตูเต้าไว้เด็กยมปลุยบารมคือยังทัวร์อยู่บายโดยกาประมาทคณีเมงีคณีเบียทัวร์เอาบินการเรืองบานเปิดเดินบินการเรืองเบียการตะจีหังซ่าหรือการตะจีจุ่มดูให้เด็กขมายจับดำออนทอยโดยซาขมายโยวับมาทอนนั่งมออ่านบทตั้งมีซาตบทตีดับปีเราโหเราดักมาอย่างใบบะนะใบบะสมัยมหาโกนเราโหดอ่ะซาตบอตีดำใบดีดำบุ้นขมายเสด็จบัดบองตึกใดเดี๋ยวใส่เสียมหนึ่งยวนหายใจนี้เมื่อเราสมัยบ่โปรตีสอย่างหายหัวเนี่ยลิปปัวเรืองเนี่ยตีสนะเราสมัยบ่โปรสลับออกใบนี้เนี่ยจังยมมันเห็นท่าความเย็นเขาก็ปั่นแต่เมริ่นในเพียบชื่อจับนั้นเบียร์ฟอบานการลางดังหายเดี๋ยวใส่แต่การเวอร์อยู่ใบใบกลมพังตอกล้วนหายหนึ่งยุ่งยงไอเมียนการหรืออังนายปอสมบูรณ์อยู่บ่ายหนึ่งจังบาสันจีวังโอนจีบรอดนาแต่สนับหรือหายคือส้มปิจารณาเมื่อหลังเว้นนะยงเมนท่าเอาชอบความโตมันยังกระทำความโตล้อก็ล้อเต๋อปัญกันท่าบาสันจียังจ้องเอาบรมบอลไปจีบรอดจ้องตัวอยู่บ่ายประกอบในสุดเถิดนิยม
dân cua na tại thưa nhiều bài bạc cái hào thà che sờ lạnh khné rọp rọp an khné hơi phần chớ nông niêm chịu bong chịu ổn nhưng cái thà dân dây là o dân dây bịa cua sắm một cái che sờ này anh nói cùng khuyên quan là chui giờ bắt đầu chịu bong tập này mà con vị tu dân đừng miền sầm nua và thành tiệt tại trong đừng cà chê từ cạn bùa rọt thay chỉ cà ảo bùng nạn nhiều bài khá này vì thế này sao miền tư nặng mạch đài chỉ bùa nạn nhiều bài bận thêm ban là lực hai thả cà thừa nhiều bài cứ chỉ cà đại miền cùng lực trầm trớ hay mọi đọt sải bài nhà sùng cùng hay riêng cà đọt sải bài nhà sùng cùng nâng từ miền bài nhà pi bài nhà này chỉ cà ruộng nới chỉ một phía การปราบปรามสมเด็จพระบาทหลวงวิชิปัญหามวยปัญหามวยที่เกี่ยวกับปัญหาเพลย์จัดเพลย์จัดนั้นเปียกปอนการออกการประกันการจัดแนนเบอร์ซึ่งจริงๆที่เนี่ยอยู่บ่ายจังมาช่วยสังคมมาช่วยอย่าไปจีบปรอดยังเคยไปจีบปรอดใบบักนั่งเนี่ยอยู่บ่ายแต่เราใส่ปัญหาใบบักเอารูปรวมขณีบ่เคยไปจีบปรอดนั่งชลุปกายจะให้ท่าเบียดเบียนขณีจังชนะจังใจขณี ดูระลุมนี้เนี่ยอยู่บ่ายแต่เราดมนอสายทำไมเพื่อไม่เอาไปจีบรอดเชสหลังนี้อันนั้นที่หายท่านเนี่ยอยู่บ่ายให้บริเวณเรื่องคืนไปจีบรอดจังหายหายยังอดไปจีบรอดเอาชลุกนี้แทนเดียดเอาประกันนี้แทนเดียดสุดท้ายยังจีบอันอยู่บ่ายได้รอดโดยจีบยังจีบปุ๊กในจีบปุ๊กก็มวยบ่เคยโกนนั่งชลุกนี้เจี๊ยนี้ตายังไปเช็คโกนเอาเจี๊ยแทนเดียดด้วยอย่างไร หรือยังเจ๊เขาน้องในไทยยังน้องจังออกรวมโกนจังประดาโกนแมนเต้อันนี้เจี๊ยซาเจี๊ยแฮดได้ในไอ้บอกล้วนเด็ดที่ตัดในปุ๊บในเปิดแต่เคยโกนข้อเกตเรื่องโยอาจุ่มไหลแต่เติมเมื่อมาจุ่มดูน้อยไปชีริบมันตัดมันน้องมันตัดน้องเนี่ยจุ่มดูจุ่มดูในการโยข้อโกนมันน้องทิมน้องทิมน้องทิมทำให้มุ้ยโกนน้องหนังคลายจิกาลออกไปมันแมนจิกาเจี๊ยหรือผัวตามที่สาวเล่เจี๊ยนั่งในสมานนั่งเคิร์สปัดดาซา นะอัตมาเนี่ยดูพิซซ่าทำไมยึดประกันนะเจ๊นั่งดูดักประดาซาใช่ไหมยังนั่งอยู่บ่ายพิจารณาเรื่องเอาไว้เด็กลุ้นเทือนนั่นคือทางยึดนั่งอยู่บ่ายคือยึดจิตเนี่ยแค่ท็อปปี้ปอล่ะท็อปปี้ปอลมีเนี่ยท่าสมได้พิการโยนดังคู่สละทว่าคู่จำแนกดังคู่เฮายึดจอมมาเซฟิงปีปอลมาช่วยไปจีบรอดผมพลื้อไปจีบรอดไอ้ดังไอ้ดังเข้าดังเต้ดังใบไปย้อยดังใบก่อนโยอาพอเข้าพอเต้มาริบจอมจีบรอดบอกก่อนอ๋อ อันนั้นเนี่ยอยู่บ้านให้เจ้าไปยึดตังลุ้นเนี่ยอยู่บ้านให้เจ้าไปเจ็บปวดมาประมาทการเตียนไปเจ็บปวดจุ่มนู่นพอเว้นทักความมาช่วยไปเจ็บปวดมาบุกเลยไปเจ็บปวดอันนั้นวิจิเรื่องได้บ่มโอนจุ่มรุมเจ็บพิจารณาเต้ปัญญาในกระดาษสระดับผมเรียนยุบจุนขนมกลายเป็นการความเตาให้มันทำในความเตาลึกจับจับนี่เจ๊คือถ้าดอลดังทวิการมาจุ่มดูนเจ็บพองจังสู้ท่า เนี่ยอยู่ใบเพชรนั้นบีเมียนดองเมาเป็นจังหรือมวยก่อยังไม่ตามหลักไอ้ตัวสนับอะไรเชื่อมโยธาเอาไว้แต่เข้าไปคลำซาได้ยังเลือกทางเลือกทางดาวมันนั้นสับมันแมนจีเนี่ยอยู่ใบเต๋มันแมนจีเนี่ยอยู่ใบเต๋เพราะในเดือนเมียนมันได้ต่างอันนั้นเป็นช่วงเวลาที่คือจิกาปะโจปะโจลปะแก่ให้พอล เพื่อเป็นอันเนี้ยสตาร์ก็ควายพอลก็ควายปัญญาดอลกาเกตดอลก็จือก็จือสลบจือสลบนั่นมีในทางอ่านนั่งให้ไงคราวเนี่ยนั่งให้กับปุ่งใจบ่มพลานไปจีบรอดคนไอ้กับปุ่งใจทัวร์ไปจีบรอดกันนะผมเวงเตยตามอยากการผมเวงบอกล้วนกันนะผมเวงเตยเวงเตยมีเนี่ยไปจีบรอดจับดามประกันคนนี้จับดามใบใจคนนี้จับดามจุดอ้อมือคือผมเข้าคนนี้ตัวเวงหมาอ่านนั่งก็เป็นให้เนี่ยอยู่บ่ายได้ไปผู้เนี่ยอยู่บ่ายมาดอลใส่ปัญหานี่มันเหมือนมาดอลใส่ปัญหานะมาประกาศปัญ
ាត់វិញអានឹងហើយតែខ្ញុំហៅថាមិនមែនជាអ្នកនយោបាយទេទោះបីជាមានយុវជនមានប្រជាជនគ្រប់គ្រងដែរក៏ប៉ុន្តែការគ្រប់គ្រងនេះវាដូចជាផ្សែងបារីទេពីព្រោះវាអត់ការពិតអញ្ចឹងអ្វីដែលការពិតទើបខ្ញុំយល់ថាវារឹងមាំហើយវាមានស្ថិរភាពទៅអនាគតប៉ុន្តែបើសិនជាអត់ការពិតទេវាមិនអាចស្ថិរទេថ្ងៃមួយវានឹងរលាយដូចតកអញ្ចឹងយើងបាច់បារម្ភយើងបាច់ភ័យទេពីព្រោះការអាក្រក់វាមិនដែលបានយូរអង្វែងទេដូចជាយុគថ្ងៃអញ្ចឹងពលឺវាឆ្នាំងងឹតវាមិនអាចងឹតឆ្នាំងពលឺបានទេអញ្ចឹងយើងអ្វីដែលតក់ភ្លឺរបស់យើងនេះយើងព្យាយាមពលឺប្រជាពលរដ្ឋឲ្យគាត់ចាប់ដើមមានចំណុចចាប់ដើមក្នុងការពិចារណា
tu sena pi, kemudat pi, dai kempung tae, banjpu, sapru tengung sengkum, nim kerja pencuci perut, nim nim kaca perong, nim nim kemudat mai dan banj celok pencang, nim kemudat cah dai kita tu skor bimun mau no, nim kerja tengai mui ke dengan ayat lah kedua ban, ibu biar kafet, mah. Ông con sẽ đặt nghĩa từ vị tù tú xưa hai chị nhận vô bài từ đài lắm mà tập bán còn đăng luôn này chúng ta có thà còn chia ngay vì cả ta chỉ việc hiệp là bằng này liệp sạc ra ở hai bạn ấy chuyên cho vô bài bàn sản phẩm nhận vô bài thế với nơi tại mình ngay vì liệp sạc ra nâng phao và giáp tọt luôn sản phẩm tú mới khơi nhận vô bài mai miền làng chẳng mến từ mùi gò đôi chân kia mà ông con tâm phật tử dương phơi nhục bá dương mình bền sầm an thay dương miên bổn côn rồi mua cái miên bổn côn này bị ở sầm khăm này bờ cái miên bổn côn này thoát cái ai chả rô si rô chọc nó xong xong sầm bát nằm bay bổn nằm bay côn như chân thật nè bà hay phần tay và giang tiếp có đại sa tâm miên bổn miên côn hai ban kia trâu phơi nhục bá nhưng nằm bay ở côn chào non trời cái nó cầm ai về chân đi mày này thầm ấy mình này thà kê ta tập chơi dương thầm mất phù côn kế kê kê ta bà kê trong miên miên côn trong bàn côn chào ở dương thứ cứ kê ta tập phơ cái ca nghe bầm ra ở dụ bài đi gọi thầm mất ở bà tê nâng miên ca chương đơn sốc tập bài của mọi kê bà tê truyền tiên đó côn chào bà khoát nâng sốc tập bài khoát ai cất chẳng mình nói thắng ai thà phụ nè dụ bài miên tập phôn miên côn phụ nâng cứ thà kê ta bị bồm vô tộc đạc khuôn ai dùng tách nhóm cứ chỉ nạn dụ bài để mình miên tập phôn miên côn xem mặt khoảng chúng ta tí nhà dự bài khá quạt mấy nhóm dây thà nhà dự bài để miền cồn chẳng hạn à lâu bờ nhà khá quạt thà nhà dự bài bạc ạt miền và bồn miền cồn cứ thà quạt ạt khoal ấy thế mình này thà quạt mình xong ấy đầm bay đầm tục tầm rạp kê bộ đạo mà qua đây có phần tái vì ai miền trong đời ở bên miền mùa đài đôi tiêu hoa thà cứ nhóm mình khoa lại sao nhưng không miền và miền cồn chọn là nhầm mấy cầm mấy cho nó cứ miền miền này thà quạt ạt khoal tí anh ạ quạt tàu khoảng một tỷ ai cũng khá là đặc quan lắm, vừa dự bài tới việc trèo, bạn mày cồn nòng, anh ấy có bị ai miền đã đôi tiêu thắng nhưng mà khó, anh miền là phôn miền cồn, chọn là thầm bách, vừa tạm chặt. Trong mấy tí anh ấy cho mình chọn là bị phe, ở vì trèo từ đời đường bậc cô tràn tới như cầm tay anh ấy, về khác nhưng cô ta như vậy là bị bầm sư khá đài nó dường miền lại cái nạn môi thả, về khác nhưng trong vậy tròn chẳng đái, có bàn tay sầm rạp trong to được trong mình dây máu như tràn bị bệnh nam đái, bởi con là dây đâu. Cứ không biết cô nào thế còn để chẳng hạn bằng một chiếc rót nó còn vô vị chua này thì bọc này bạn cho bác ấy cái na tại dương bên nhà dương ở đó kế viên đâu tại cái bao ban là bên này và đôi kề bị môi đại là mấy bạn mình đã đây kề lực láng cái thà tin na đầm biên nửa ngúng thì nâng được cái miên ca bọc ra được lại nhưng chẳng là pe khá cứ dương đang hai thà lại báo kề mình đại là bọc ngay cái bao tầm một cái hai ở vậy để dân cứ về khai mình phát cứ kê vô phiếu smart trắng mà bảo kê kê vô phiếu miền hai miền phong mà bảo kê nhóm mình tên tao mình nói về prau là bách không ca báo khi mình đại khai đi ở vậy để nhóm khai đồng phát cứ mình nói về vô phiếu smart trắng mà bảo kê ở vậy đại tầm khán nên về để dân mình toàn vô dân cho ba thì cho thà bậc quân chỉ bậc quân đại hoa trai chẳng hạn được nè khai nhưng mà tự họ được nghi chồng chưa bờ rót này đang nói mà chúng muốn mai là họ chỗ đó có cái ta cũng rất bậc mai phóng và chỉ ở trá của thằng việt xong hai phát đáp mong hư tha tâm mình chơi đi chơi bạn chưa mai phóng mà có phần tay nộp lại không mai phóng ban càng này nhưng đang ngay không mai phóng càng này sầm lạp phong nhé và làm phương xa các bạn dáng không biến tôi có rốt sự mà nuôi thì chẳng dáng nam mình có rốt từ đây để kê này dưới nắng tâm phật cháu dương mình cua chưa từng oi dương mơ vừa quan là lời ca của phụ cái nạp bạc lá công tha lái nhóm dây thà sầm toàn đâm bay bịch vật tài lâu sầm mai vừa post cái đạn tây phòng chia thá con mà chia bịch vật tài a là món cái đạn cái nạp bạc cái thầm ấy mà ha rồi chia vật tài cái các bạn tất cả a là vót à e là bọn nhiều bài nữa vì ăn miến mà chia vật tài về khá dừng lên cho là cả nữa tìm mua đó vòng bay đó đọc làm thấy cái lớn tờ các bạn tất cả a là vót là không bạc bởi sân thì dân ạ là bọn bài đại ca sót anh ấy dân mơ là ta mình tiệt cái nạp bạc sân cửa chiệt cái tham mấy cái tham sân cửa bầm ra cả tiệt cái bánh tay đó là tê bánh bọc tớ mình thấy nó chui hãi ở tầng rồi không mà
bà cái nắp bạc xanh thiết cái tham ấy cái đại mua sa tái cái nắp bạc thì chúng còn một chi phần tai bên tên tới phụ quan hạ mấy đôi chim mình sâu sờ lan bị chia bờ rót còn một chi và mà này về khác quan sờ lan bị chia bờ rót bỏ tiền khang chiếm bị chia bờ rót mà là tiền cái nhé dân dân mơ cái này chẳng phải chia bờ rót vì quan vì toàn là quan tăng miên và nhà tam toàn là nhiều bài ạ và nhà sau này nhưng mình sầm đào sầm lơ sầm nhà bát và nhà bát ăn được bình tết được co bình tết thì cuộc phần nhà bỏ mình lúc mình vừa ban đòi sầm nhà bát thì bà phần nhà bỏ mình lúc cứ vừa ban đòi xa tài quan nắng như riêng được không ca tài đi pi cha na và cọp đại phong lỗ chuyên là đó mũi cả hai tài ca tài đắng bà chẳng phổ phốt rồi mũi co xa vẹt khá nắng cứ tha mình đai sau sang không được phong nhà anh ấy nhưng mà thì họ không có đặt sáng này khác là mình đặt đai lên chọn doctor ấy phong có vận tải có ai tra đắng vô nó bắp phong mà chuyện mà ca tra đắng mà đắng bên dương dây ấy ở về trâu hô hai bên đây cứ chỉ ca vô làm pi phong phong mà chuyện này mình này tham mắt bao mình lúc mình nhẹ vừa rồi mình nhẹ đại quát vô làm pi vô bái vô chỉ bằng pi phong mà chuyện bằng vô bái anh ấy có chỉ ca tra đắng vậy đấy vận tải còn chỉ ca sầm rạch ca vô đắng mỗi đại vì trâu mình là ca thà đắng cứ ca chạy chứ ba vô chứ ba tập bản năng ấy mình tập miền này ấy thà đắng công việc ở trại mà mình này ta bảo tiêu hoa ta chạy tông vô bãi dương score thông chuyện bao nhiêu bài ở bàn chứ ba chẳng á chẳng chia sẻ rộng một bên cái mọi cà phê bị phe từ đường đường trắng nhưng qua đường trong phải chạy tạm bằng ôn một chuyện bảo rằng ha riêng vô bãi mà mát ní dương công tập phương phải được bậc cô khu hai phê phần tay ca cầm nốt ở score bậc cô score này vô bãi chỉ đường đại tầm khăn à với đại tầm khăn làm phốt cư dân trao miên cho nền cá miên cá squal không ai bán cho bác miên hai bên phong là không cá được để là ngon ba mình chân thế cứ lắp tập phong để dân của tôi bán sau đây chưa chấp để dân rôn tục màu tăng vì sao mai bà rán tăng vì vật sát bằng ôn mơ vật sát mai an sân là thác cốp tầm phong cứ dân sân là sọt đặt nơi chứ đời sai mù là hai đứa cứ chừa rước quân mua để chơi đâu nát bằng ôn bà sân dân bằng ôn mình thật ra mình vô lại bàn cho bà thế á từ thà nẹ bọc nó ở trẻ qua đây cho ra một phút tôi bây bê khách nẹ bất bật cót nhưng chẳng dây thà nẹ bất bật cót thì trên nguyên thơ nội dụ bái á bà phải nhà dương ở đo dương ở tam đáng dương ở đâu nẹ báo phần tay dương bật lên đài cho lại kêu bất bật cót án thì bà nhung ca thà nó bây dương được tinh cả áo thì nhé nhưng mà thì hoàn bị thiếp á bia mình men lơ nẹ bài kê phẩm mô tháo cái áo này là o mà rồi tuyệt đối nhưng mà thì họ thì tôi tính áo pi dọc bỏ được như ấy được nè nè phần tay viêm bên sầm rai lơ tận nhẹ lụa đang kê kê phẩm mô này cái tháng áo này là o chứ đó phần tay dương luôn ấy nè ta dừng che mới đấy ta là viên áo pi đang dừng cua được dùng mình nè giang nam mới nhận nhiều bài mình kho pi nhận lụa đồ ấy bán đấy một cái lợn máu cứ cái tao tập pi pon này thắp bọc cái đang viên lợn nâng vì lọ phần tay luôn dương này luôn dương to tại dương chạm mơ ao lọ anh ấy cứ sầm khang cái nhé ta nói làm chồng người đàn trẻ tam phất vô khoát mình sầm khang này ở ngoài đây sầm khang cứ luôn dương nằm chiều rồi chạm mơ ở tại cả nạp này mà con vị tu địa bàn lực lượng này cả bịt thiệp sầm khang để lơ vô rót chìm chặt sáu chạy tam bán chạy mơ nhận nhiều bài bất mới mình bất sầm lập nhận nhiều bài còn miền là bạch kịch coi là ná này chỉ sức là bao nhiêu nhiều bài với thái sản miền ấy bật thêm thế tại trong nhận nhiều bài mai đây còn bao nhiêu giấy thà mình cầm rõ rằng miền nhận nhiều bài chỉ ngay thì cái ta chỉ bị phép cái ta lục luân phải giàu nè ai chỉ miền đây mùi đường thế ta sản vô mạch đài như tư nạn sản khi ông tha bờ sân chỉ riêng thư dụ bài muối hay cặp đại tranh pi mình bấm pin đầm đời cá ở vây đây chia đầm đời cá pi búa sẽ cái đấy sóc cái cá lang pi cá chay lại top nơi đầm đời cá muối cực còn xua tha phòng má này cực còn sản phẩm nước tha vía mình nước vì miên đan cầm nốt để cá xua nơi đầm đời cá ở tí hó cá dương bò được phô cả há vì mình che chóp men có bàn tay vì miên pê là cứ tha miên pê mà pê cứ dương hộp tầm chắc mà chạy thì ta lừa pi mà chạy cứ dương hộp cả thì chẳng vì miên limit bò vía vì miên đan bò vía chẳng bao nhiêu cơn tha mà nút ruột máu đầm bay ban được đây sọc ban bị to ta miên tầm rơi ca hai tầm rơi ca bao mà nút bị miên tỷ tầm rơi ca phơi cái bị miên tầm rơi ca phơi chết hai bờ sân chơi dương ruột nơi đầu cắt đặt tha là bò tầm ra là bò đại dương prạ dương mà prạ ní tới chỉ vô tha là bò nâng vị trí nom ao dương chỉ mình nút mình là o chỉ mình nút mình trầm trơ chỉ mình nút đài mình ăn vô chỉ cả bán những cơn tha ca vô bay miếng hạt bay đôi chia mình đang chỉ kê miên cao bị chà na đại được ó thế thì của chúng vô tha tất
kê phần lật mau ở dương prà còn đấy tất nhiên prà tự chi phải giáo được ở sẽ xí xo lên nhà prà vì mình men mau bị tất thế lan cái đó mà tô đây rụt dôn đây kẹt mò đây xong rồi prà prà xây cái đó chỉ chiên pích cái đó chỉ chiên pích vì mình đang đặt luôn biết tầm lấy và phần nào đấy có phần tay này na thì nè còn nọt cứ mình nút chẳng vì miền tầm lấy được ở tầm lấy về xây lơ cả ta ca vô bọc luôn nè nè tì chẳng bao nhiêu cơ tha à vậy là dân thường dụ bái cứ dân trong đó trong bồng pin đồng rời ca ở vị trí broad ở bàn cúp quan được về để quan miền đồng rời ca prapra còn tai ca prapra nó ở qua cung đồng lại lâm xa nơi đồng bò thành ở nút cung đồng lại nơi đồng bò thành ở nút nhưng cơ tha sùng khánh cái bình nhà cầm nứt thế đại vị trí broad ai vô là bò nó mà pra từ chi phải do chi lâm xa bán cứ ca vô là bò quá thế hai bờ sân thì dân thường dụ bái mỗi đào dân cơ tha còn đam miên và quân của kho đài hai cái biên cấu của kho đài chúng chiên phải ai thì lấy chấm bắp thom chiên bình mở chấm bắp thom chiên đầm rơi anh ai bằng co bằng cá đứng bằng to pui bữa nay anh hộp sợi tại bằng to pui sợi bữa nay anh hộp pot tại bằng to pui pot nhà anh chấm cố tại bằng to pui cố bữa sân trên anh bằng to pui thế này anh miền anh prapra thế này cầu thế anh ấy cứ chiên bằng ta xa anh ấy cứ chiên bơ kho bắp hải hai bữa dương thơm vô bài mua dương ẩm vô vì chấm bắp thom chiên khó ngày dương được thơm vô bài vậy mấy anh dương anh ấy mang chim sa chim nách tim muối bữa sân trên này vô bài vô tha miền của phun khó chắc miền lúc sài đứng mấy chừng rai miền bắc phun nó bị chừng rai miền cầu nó bị chừng rai ban chia nhẹ đại bị vô bắc phun vô miền miền bắc phun miền cầu bị chừng rai từ thường vô bài từ chiên về cá thì men thế là bóc tiền óc vì nơi lướt hàng đấy vì nơi lướt hàng đấy đã đại tụ bây chừng nhẹ cro tụ bây chừng nhẹ miền lôi mà hà sá có mình ai vô là bóc từ bên đại chắc bắp miền này thằng này ai ru mùi thằng ai cứ mùi thằng ai thế mình ai vô bây tới chừng mùi thế chắc người dương vô chừng đây đang vô mà chọn với những cơ thang ca vô bài tì con là chia và chia bị thoát môi con là chia khẩm nứt môi trong lobby trong bằng hai cái vị trí broad thắt luôn miên là tiếp cả so miên bệnh nhà không ca hai pho lấy ví dụ vị trí broad làm bên ca sông vô ca tẹt tin tập năng cái cầu bàn tay ca phương bài nâng nhầm sông đam từ bên cứ chỉ ca bồng plan từ tiết từ bên đi hai cứ chỉ bồng plan từ tiết miên này tha bồng plan ca vô đăng bỏ vị trí broad từ bên đi sùng cúp na đói cả na cái thứ dụng bài khi chụp rung ở vị trí của rót bằng co bằng cao pol rẽ xa bạn để thán cà phê thom để chiết bùng rít bằng co bằng cao pol bằng co từ đầu thom lại nặng thom chiết là bàn chia ra cả na bàn pol can để chia ra vị trí của rót bên chim phim can là thủ thi ấy play chất riêng có sáu bài như thế này nói chung bài riêng phơi để dụng bài mới còn là bằng quân câu có đặt toàn là cam kia đái hay là nó tập rơi ca bài play bằng to phun giang mạnh tới dương cầm bông đã con là cam luôn ai phương ba luôn ai hơi dương cầm bông tay ấp từng vô luôn ai phó còn là tập rơi ca thom chiết mũi dương mình vô sừng đẹp luôn dương mô phó thom mình chiết bằng cao máu cứ ao ấy mình lúc phong lúc sấy thở chặt đầy cái mình to về hai bởi dân thì dương cắt đầy lại nến tại sao ta ca vô tha ca chặt đầy thì to về nó bị chia rương à có bị chia rương mũi đã mình trồng tới anh nó nhâm vô tha cua đại quật từ đi luôn ai muốn riêng của này chết sớm, bị cha nó luôn này vô bà lo sớm, xăm dương chiêm chương máu phải vô bị chia bỏ, anh em bà xin mọi người. Hai chữ kia kết tha nét đại miền cầm cru xá chất vô mình đại chất mình lu, nét đại này khôn từ mũi mình là ai chất lu thưa này vô bài mình khai sáp in chăng hai chữ kia mang kết chăng ai thưa vô bài lẽ chưa ngay rằng no ca chất đại mình đại kia mình là gì chẳng nên bây giờ còn vô tha ô miền của quân miền câu nó chất mình đại thì của quân vì mình câu thêm suốt tha dương xua tha cắt dương cắt giang mấy anh đại bờ sân thì dương khác mình đặt thì bổn bị cầu cho dương thôi đảm bài vì chỉ bổn chi nữa nè vì chỉ bổn vì miền cầu vì miền bổn vì miền đây anh cho bờ sân này anh lại anh thôi đảm bài vì chỉ bổn đó này anh thôi đảm bài nữa nè cái đôi chân cầu đôi chân bổn này anh chứ anh cho nè nâng phía xa bài nâng vì chỉ bổn nghe vô là ta này nâng mình dễ cái phong thử ấy ở tầng sport phía xa luôn ai phong mình này vì bố phải chia bố có miền cầu miền bổn miền đây ở dưới không tới an ô thai dương chi mình luôn tầm tới từ chui lo sẻ quá sơn cung na đó kia mình đang phải riêng ao nhận vô bài từ chui tề nhận na để tăng luôn từ chui vô bài hay tăng luôn tháo bỏ sắp từ chui bị chi bỏ rón nâng nhận nâng hay gặp cung cả họ luôn này vậy sơn cung đại thích chấm rán sơn cung đại tâm tới cứ nhận vô bài tới phần riêng từ chi bỏ rón ở school ông pi cả tập cái tu được tin nâng ca được tu học ra nông niêm dương chi mà cha phải tết thời châu rùm giang mấy thời đăng lưu giang mấy thời vô đăng giang mấy anh nâng cứ khi riêng từ chi bỏ châu rùm hay từ chi bỏ rón chỉ nhận anh watch bác từ chi bỏ rón chỉ nhận co sang phần tết nên vô bài còn là miên tu sản làm sai mũi trầm trớ hay chui tầm rong ca kết ca vô bao nhiêu rồi còn thay với còn tay này ăn vật bất cứ vị trí bọt nó ấy chắc bởi dân tư liên thay từ chui vị trí bọt từ ấy từ tên vị trí bọt chắc vị trí bọt rọp liên nè nó chỉ ấy chỉ mau chỉ là bỏ cho tận này anh từ chui bằng ca rồi
nó từ bị chán á thì chỉ bớt từ bị chán á lang quên pizza thì ngon nên cái cẩm phong từ chọn sli bông phong hơi cẩm phong đã bảo mát pizza mát tập thịt bông phong này bởi riêng phải được lấy chấm bao lấy chấm bắp nên cứ khó thằng muốn á kiểm đại gì chẳng kiểm gì thì lấy chấm bắp kiểm gì thì sứt sợi phim từ chỉ bớt mà nè chẳng lấy chấm bắp kiểm chuẩn với nhau chỉ bớt chỗ luôn từ trong chợ là sủng cùng hai bài dương phần riêng thay dương chỉ đại dụng bài bò sắp từ chuối chúng mình đang bị chìm vào đó, chơi chung được này, chơi chơi ấy thì to đơn nhận dù bài được chui, phía xa bay bay nó nghe, phía xa một vài chục cung này. Ông quân sạt và to từ cái tu bên đó mới chạy tầm những nhận dù bài để chạy ngày vì phải phải giàu, sản phẩm nhận dù bài như một cái chiếc tháng thì mình làm một cái xem xem là vì tôi bán đắng thà tá, cái một lần cho thuyền dù bài thì mà nó thay cái lẽ bằng vì cái ta phải phải giáo nghiệp tất cả là nó nói mình cho thương dụ bài được nhận dụ bài mài khá lực làng chẳng được nguyên mạch lại mà xong một con tâm phật tớ bà phơi chẳng bán lúc nào tại nhung cái thà to đôi việc bút ấy bạn ai phơi chẳng cao mình này thà qua toàn lẽ bong cái lẽ toàn hai ở hoàng á phần tay tôi bây chỉ lẽ bong cái lẽ toàn hai ó qua nào từ miền tuần thì chuỗi mình này thà ó từ luôn ai hết chuỗi phần tay chỉ tu theo thiết vật cả na dường giấy nghìn pi pi vật phép bằng bốn của thực cật dường vật thiết âm pi từ đây vật chi tập tay hai nhân từ đây cùng mình đi cho không từ đây nhom giấy pi từ đây cùng mình đi môn nè từ đây bia cứ chia à với đây cái cật nó không mình đâu vật tệ bảo kê mình đây mấy cái hà to rót nó không có đam vật tệ mình đây tầm mấy ưu tiên ho ta không ai có hóm cái chọn ruộng nấu mà cái này không chịu chịu mà trả ắt chai lùi ắt ấy, à nó cứ chiều vậy để cất tháp ở sân diệt phơ bán men, thưa bán được cất men á, không là cái hà thầm nô cái tệ bỏ kê đó, cứ tha rót đưa bờ tê nó nâng sầm bồ bài mà nút sma phía phía này lên lên tôi thông mày thầm mà nô luôn nâu cứ tha, từng ọt nia nó cứ sma cái gì phô một bạp, có phần tái nâu không phía bất chợt bài nhưng không sủng cúng diệt phơ cao, vô bây giờ thôi chắc như bờ trang mình sẽ bạp thầm một chiếc, vô sẽ bạp thầm một chiếc cứ viên chẳng. Bà nó không sát na kia với có miên là gì tại tôi mà nó thòm chết bỏ mà đâu đấy miên này thầm ấy miên này tha mà dân cái lệnh mới tầm một xe tôi sát bạ xa bạ xây miên mà nuôi miên mà đi ấy sát bạ sát giang cái này cứ miên này tham mà nuôi nó bị sầm bồ bài thòm chết nên bị sầm bồ bài này tại mà dân mà cầm nọ chẳng cứ bị khóc bao thòm chết chẳng hai ban chỉ là bỏ cùng mà đi nắng bị ở đây đời sai đời xa vô ca kết nắng vô mà là bỏ to vì ở đâu kia thì nó thòm chết bỏ mà đâu bà đọc về nhưng mà tiêu hoa tiếp cứ tẹo tôi còn đang thong một chiếc nên một chiếc bờ tay tâm bất kỳ trang ba một chiếc tập tay bên đây tầm hết miền miền đây thà ao mình nuốt không kia không cần cúng miền tầm nuốt hoa trái hay miền ca châu rùm tầng ao kia nè không không cần cúng thôi anh thích có mình nuốt đằng lưỡi đại cặp bàn tay đọc về đã cần cúng đi chìm ran thông thao muôn bốn có sờ phong tụi mùi có sờ phong tụi mùi đọc về và ca côn trang mới về ca thời chi ấy về ca thời chi có rồng thong mùi chìm có sờ phong là về chẳng vì yêu tới việc khai ca chia sẻ cùng mùi việc ca chia sẻ mà cùng mùi việc ca chia sẻ cùng mùi thông thông đi thông đi thông tới việc ca chia sẻ cùng mùi thông ca sẻ cùng mùi thông việc khai ca chia ấy việc ca tới chia nó cô mùi tới chia một đôi mùi chẳng ấy ca chia nó cô mùi là hồ yêu yêu tới khai ca chia bờ tây mùi đại miền bờ bòn cục rồng miền cục rồng miền rót tập ban ấy cục rồng miền bờ bòn sẽ được cách ấy cục rồng yêu thì ấy chẳng á là hồ đó khai ca bờ tây tu chứ nó rúm khai ca chia cứ phập lộc mùi chẳng sầm lúa thua tha bà sân chia mà rồi liền nè nè đập buôn liền nè cùng dây thăm mà rồi liền nè chắc dây ta đập buôn liền nè đập ram liền nè không phải thích mai ta ai ao bị chia bờ rót mà ăn là bọt thật đứng từng oh lại to bài nhé mặt bàn để chẳng hay đập pe mà đó ta ăn là bọt chết đánh cái cả lại tha phải chia đập tay thôi tầm nè tầm nàng gì cái nhé chẳng ao vậy để dương kết nhờ nếu dùng con thì chỉ cao kịp thiệp nè ao vậy để dương kết pe khác vì ở đôi dương thì gì thì chẳng nhưng mà thì họ ta và ba tên màn tìm phần lúc đó chứ mình chăm bạch ơ cả lẽ ơ toàn là hai chăm bạch mà thơ dù bài ra đấy bần nè đại ơ cả lẽ toàn là hai đôi ơ bạch thơ dù bài vào đó vô vi ăn miên ấy trâu thơ tiết ná chẳng miên tầm môi cốt bà tu là tí bó nè đại ơ cả lẽ toàn là hai nè ơ cho tốt luôn á cứ bà dô lưu bà chưa bà rốt bà dô lưu nè dù bài nè nè nòm dù bài nè ngồi đạp thơ trâu luôn ái nè bà chăm chanh nói nè còn là quay cái than nè dù bài vào tổ khát nè mình chăm bạch chanh mục mà rồi phía rồi không nè còn là quay đội opera chứ nghe nhưng số thật đại khang khang đời xa ấy khang đời xa opera khang đời xa cái hào ta bởi dương pizza đại nhưng chạm mặt bán nó phải đi chụp crew mình thấy phải đi chụp crew nó mình chạm mặt chân phơi nhiều bài khuôn ấy nhỉ
phần tay cứ thang coi cất coi vị trí hay cô ví ở nhà nhiều bài những quạt thơ nhiều bài giang nam mình nhà nhiều bài đôi kia Obama cái đấy Nicolas Sarkozy ở môi cò Angela Merkel ở môi con nhà nhiều bài khang khang lời vì phục lộc nữa đừng hát mãi còn thấy còn bên tỏ cái là toàn hà ring một đôi bạt bằng nè mình chăm bạn đang làm nó nghe phần tay phần khăn ta dân che prai à cái là toàn hà chăn tẹt nâng oi khai cả từ kia chăn tẹt đại lo đại rồi ta bàn năng ta, riêng ca trong ba nữa, sau đây bật ná, bàn tay bật dương, chắc phải biết bị chậm nói, ạ bị chậm biến, mau chi bị chậm biến á, đợi cho thì họ, à vậy để Hitler thứ, quạt trong ao bật tay hàm móng này, cục rong bị phục lộ, mình này thao ao mình nước mà bị phục lộ nó, tụt tua squat, tay hàm móng, ao bị phục lộ nó khai ca thì bật tay thầm mùi hay, nhìn dễ bị sao hàm móng, bàn tay quạt ra chơi sai quạt ra chơi đời sai thì quạt prai khai âm hay chữ ta bây giờ miền nước tàu chỉ ảo bây giờ miền ban chăng thom mà chết mình đưa mà về phục lộc cái tụt sport là ban nhà nam mình không ca vừa cho bài đôi chuyện bây giờ vô cùng đất bây giờ mỏng quá nâng cho ba phòng chết bị bỏ hạt bàn thì đôi chuyện này nhà nam mình nhờ thương xung đam nhà tận nhà dụng bài để quạt cất khó dụng quạt ai cất mà đòn tiếc toàn miền ở cả không cả cất á cứ dương ai mưa cao luôn luôn một tí hoa ta chỉ mỗi khi ông nhiều bằng ra thì mỗi dương welcome dương hòa cùng group về với nhau mà và thân một quạt cất chiết mến nhóm là tin ít nhóm mà mình tha nó về từ ca xa thì nà thế mình tha nó về nhà thích nhóm hòa cùng mà thân thì dương chọn thôi cái càng nghe là mấy chui thành cùng chiết mến nhưng ai mưa cao luôn nhiều mỗi khi hay bà thân thì dương cất tha con là khó che sơn nạ hay nhưng mà ai mưa cao mỗi khi bán á bài này cứ khi cất tha vì mình khó phí lần nào là nằm vô thế cứ mình ai rung cái bàn tay mùi trong cái này để về từ nia này để rung tập này cứ nào tại chiều trốn trên này tranh phai song là đại trong trong này để bài sung kịch mà các quân à quân chủ đại bàn lực lượng và thay tiền chủ phu cả mới khơi cái lời nạn nhiều bài mãi đối với này hà lấy riêng tụ ở nạn nhiều bài thứ ấy về nạn nhiều bài chỉ sạch bàn nhiều bài được để bị tụ bàn lực lượng chẳng chẳng là lấy riêng nghĩa mò bị cắt tập cách cắt tập cách bạc của bình thật ta cua tại quạt nông che tam bàn vô pin về lia dạng mạch bị bùa hà bùa rót mà chủng luôn quạt sợi khó khai đá rừng vô bãi để thà thà miền nhận vô bãi kỳ thôi hay quạt vô thành giống đó nhà la thà thì là tam bàn mưa phần tai để xa cả ta chỉ bị phết ai tam bàn mưa chộp lọp che ta cho che ta chưa nhận vô bãi tới tam nhận đăng ký cho bị chộp chẳng chỉ tu sân nặng bao giờ ra cắt tập cách đại bồ đoạt tay tái cù tái mưa nặng nhiều bãi cù tài quật chấm nai pin vừa lia dạng mạch làm bay mưa nặng nhiều bãi phải nhiều cá phật đại bản vâng từ lại nâng nhung cất tha bậc ai từ lưa đồng bò sùng cung bị chi thật tài đại sùng chương của phong đạo sập thứ ngay nhưng khâm xa cái bàn chế ai tha bị chi bồ đoạt chiêm nhiên sức thôi chiêm mà chắc nông ca cầm nốt chuột việt nam và tết chiết tam dạ đầm nang là bọc quạt đối chân đấy nẹt vô bay để quạt được bán cứ chiêm ho ca trên phi đây sầm lại bọc quạt bờ sân chỉ ca mưa khơi khâu bọc quạt quạt người được học chẳng bờ sân chỉ ca cất trời bọc quạt ca vô trời bọc quạt quạt người được bàn trời chẳng sập ngay việc tôi chậm lái thực sập dưới có bị bỏ sao tháo cứ ca túc còn sập chết từ hướng mẹ đại được bàn mà anh nâng chân bàn cho tha robot sùng phong bị chia tập tay này cứ bị chia bờ rót trời miên tụm nuôi khóc trời khóc buồn na buồn na mình ăn vô say mà bịp tâm chùm môi nâng sứt đỏ thông thế như thế anh ra chiết cái bàn chùm nai lôi chùm nai top chùm nai phê bù lia nằm bay nom sầm đẹp hiếp để cầm vari nâng cái cầm riêng cầm vari cái môi nâng cái bàn nom vô mà đặt cam bị chia nâng vì chia mà ha to sầm mặt thông na đại cái ao sứt từ lơ bị chia bờ rót bởi dương ai từ lừa tây tạc cá và tây campuchia mình bán mình đang ở na và cô rất ao chi phật thưa sẽ đây chẳng lại đi mình ấy vì thân ở lừa bậc thiên co sầm pon vì thân ở lừa nẹt đắc non sầm máy nó sạch sầm máy nuốt sầm máy mũi mũi nó cứ tha chỉ nhẹ sầm rách đưa chút của việt nam về tây chiết tâm tai nơi chúng nam cái bay nè vị trí chúng nó chắc đang đó là o mũi sầm rạp sợi rung rương đó chi phật campuchia chẳng phải chi phật campuchia trời du lịch đang ở chỗ bắc ông phí đồng lấy nơi robot chỉ tập tay nên cứ tha kể ao sức bom ôn chỉ nè sầm ra chơi đôi chân nè bom ôn trời từ miền cả tập và cách tu này ti cho rung giang khang tam bất tới phải chi pro thế chỉ nè đơn non bất tích mình mến nhận vô bài nè đơn non bất tích thế cứ phải chi pro nâng ai nhưng biết thiết đôi chỉ chiêm tẹt mồi nhóm chỉ chiêm mà chặt tẹt
bên đẹp trong miệng mà chặt tiếc nhưng trong song treo mũi ta mà quay được nhưng sờ lại có phần tái khi nhóm ấp miên chủng niên chẳng ngon thế phần tái treo nước viên đường ca ta mà quay được nhưng chọn chứ nhưng thời thời đâu là ná nhưng thời đâu ăn sụt tay mũi nằm bị cùi lòng ta mà quay được nhóm nhưng trong bà và to máu ăn sụt tay kì cùi trong sọc cướp ta mà quay được quạt bàn ấy có người luôn được áo vì sợ có cái song lại thấy song lại cài móc treo nước đường ban đuôi được quạt kịch chứ chắc bởi dân kết thật tiếng người nè nè và đau mà chơi rượu riêng tiếng nó cứ mà chặt tiếng mình men ăn sự tết khác cùng men vì sao có đấy chứ dân clip thì rừng nước máu tiếng là bỏ dân mình bên đây tha và tiếng Campuchia nè và chia bỏ đôi chứ mà chặt tiếng chứ và nè thì vô bài cứ chia vì sao có rượu ăn sự tết thế chứ dân từ kết thai dân chi mà chán á hay bờ sân thì dân chi mà chán hay dân ở tam đàn chiến dân chi mà chán dân ở tam đàn sự tết đó trong trong thế này anh cù chết mình thở nhưng mà cháu ấy mày này con tai thương nhất có thắng ngỏ ngay những thương nhau người ta về cho mình quay những bạn xài ta con tai bom ôn thương nung niêm bột cồn mình men thương nung lại nạ chia bị chia bỏ rót nung lấy ta thôi nung niêm bị chia bỏ rót như thế ta bị chia bỏ rót rồi ai gặp phim kia từ lứa bánh hà rúm nâng đồng non sai rúm bị chia bỏ rót chia mình cha bật tê pi ta chia mình cha bật tê thử squat bánh hà bật tê luôn ở chỗ bán á squat bánh hà bật tê kia ở chỗ bán hai đấng người biết này đụng nó sai cho bác làm bây giờ hai ăn sợi tách hai vi sọ có mà phơ ấy cho bây giờ chi mà cha bà tê giờ làm đang phục bảy hai chiết giờ thông sai kê phục phục bảy hai chiết sai phong hai người biết đo sẻ rằng mấy phong hai giờ hai giờ chi mà cha rằng mấy giờ mình men chi mình cha tê lại nứng khi ông mình men đã tu từ lời bom ôn ấy có vận tải khi ông cho mình chạy tha chắc bắp dương kê tê sách ở dương hỏi được cho nên dương chi mình cha nít tới bằng cái lại nặng sầm bắp ở tới chi mà cha cùng ao dương tới thưa chi lẽ là tới chi mình men chi mình chắc với tới chi thì sẽ co kì với như tới chi nhom kì với nhỏ ngái à đấy nhưng cứ tha phải chi pro tới tới chúng ta anh men tới hay chúng tôi có thử muốn á mình lấy sao thế riêng nó mình men riêng lấy sao thế hay cùng trao kì hay cùng cho kì bị khai đi từ mốc bom ôn sông kết mà lực luôn dương về thay dương chi phải chi pro dương chi nét sầm rải được cho nên dương tới từ tôi có tới lắc tập hoa và tê dương bài na dương chỉ nặng từ tu khổ tới mình mấy nặng vô bài từ tu khổ tới thế vì ruột cái ao sứt sờ mát lười dương hảo nặng tăng nút cứ chỉ nặng bầm ra dương thế bầm ra đong cái tê bầm ra chăn tê bầm ra cô đai bao dương thế anh nâng cái mình trong mình che tha bởi dương bị phe men tên á riêng nâng tài dương để che để chơi tới bom ôn nằm miền cà phe luôn hai mình tốt phe liền đang chẳng này nhưng cứ thắt quát mình cào lá hai quát mình băng luôn hai quát mình trâu luôn chặt đam từ tu khổ tới bỏng hai nhầm pi sất sợi phiệt này, bạn. Bất nào cái lon máu sạt bông bông bồ rạt dương mệt thay quật mình tạm đan nhận nhu bài thừa khâu thừa trái quật đắng đắng là thừa khâu thừa trái phần trái đời xa tài nhận đại quật tự chủ mùi nướng nồi mày quật nhưng là khâu chủ mùi đại phần trái quật đặt hiện thả nên bây giờ quật tự tạm chủ mùi nhận nhu bài nướng hay nhận nhu bài nướng thừa mình đo cù đáy quật quật là khọ trận tinh chẳng thở hai đặc biệt mấy cái miền ca bị dồn bị đường tháng này, dù bãi cho từ miền bắc bay chẳng được dừng tới cái vùng sau nhưng dừng bên tới tầm phải chỉ được buôn dừng tới phải tiếp lương của ban phải dồn hoa của ban đó ở đó là cũng đại chẳng na, thì chẳng có dồn tháo cái mà vàng này, chẳng có còn ngập khiến người ta cá lấy từ miền cá còn trộm, chẳng á, cho nên là vì tu miền ấy vật thay để xong khay mà này mong dừng khâu nhỉ, còn sập ngày nâng chân mơ khởi thà nhận đại cái ban phò về giò vì bạn cần nói cứ tha kê nêu tại con trố mình này tham ấy mình này tha ca thua dụ bái mình tên tới cứ dừng như vậy đọc phò và giáo khang kê để kê ban phò và giáo để xa tại là bọc nâng tới kê của con trố tới đây nhạc lát để kê rôn cru để kê mình ban phò và giáo thì bạn nâng tới kê của bạch hăng tới tại anh đại ban phò và giáo thì bạn nâng vĩnh cứ tha kê để nghĩa một con trố bạn nâng vĩnh chương trình nào mình tập viên tập máu ở rừng dụ bài mà mặt ấy cứ về sầm đào từ lứa rừng phò phải giàu bài chẳng hay bài chuyện nó không lộ nó miền bạ ra là bạ cả thì cò nè bạ phô là cò bạ và chia tập tay bạ chơi nhiều mà sẽ đam nhiều mà anh nó cứ cà lang thì thấy đời xa lang kèm cà bạ nó làm bay cà phê phò phải giàu bảo kê tập thằng ấy trong mơ khơi bằng ôm chiều vừa rót nè đại quạt rồng kro nè chỉ biết xe cứ nè rồng kro nó cứ nè dụ bài nên cứ thang cái thơ mà cái thính sổ bàn trả nà đời xa tại dương ở sâu dùn dương cầm phong tật cất thang nâng miên cái nạp bạ môi đại chi vệ đại vỡ chi xe xo mà chui dừng cửa dương chẳng sập ngay cứ vệ đại vỡ dương cầm phong ở rộng chám chứ ngay xâm nô xua thà cho bà sân chi vệ đại vỡ chi xe xo để dương cầm phong ở rộng chám nè
quạt chui ở dương ở bàn nhưng mà tiêu hóa nè táo miền đây thầm mấy miền đây thầm dương trăm rồng trăm trăm cho năm tiết đầm bay miền đây đọc xây mà chui nhớ cái đường mấy vì mình khó hầm pi để dương gặp ông tại rồng trăm cả nạp bạc nè đây là dương cơ thà này ai coi xong có thể chui bán tại miền tây táo tập ngay từng bờ để quạt để dương mưa táo cứ xong bay trở xong ai đứng mình từng bụi phong đối chứ nãy dương cua tầm mơ ta à bây để kênh giấy những người thiếp cho mua những hai ca bất bộ quát để có bông gạt láng vì trao hiểu ạ chắc bạn ấy thầm mấy nhóm chọn một chỗ thầm mình bên thầm nhóm chọn ở bóng bộ nâng cũng chưa gần áp ạ xong cổ chiếc cũng chưa gần áp ạ chưa ở trên chôn còn một chiếc nhóm chọn ở bóng bộ nâng chưa lơ khuôn ấy ná bộ ô tiêu hóa ta lâu bởi xa bí bón đồng bầy gần áp ạ của chiếc chạy nào mình chắc bản thân chỉ quát vơ mình đôi chất bóng bộ nâng bóng bộ cực thầm mấy lần này chắc miền này thà bên tên tao dương công tao rụng phân lên nhà cho bài chàng sòng mình bên thảo rồi rụng phân sòi nè bên tay công rụng phân chàng sòng đời xa sập ngày đi dương mới tạm vậy phải được cam này cả bao nhiêu nào số mấy chặt một sập lắc nhau mà sập lắc nâng á có dương thị trang dương ở miền đầm đủ hoạt động tiền mình thà bỏ hỏi cả hai vị đại đó mình đang thao sập lắc nhau trong miền đầm này vậy mình chẳng hay ban dịch chung cơ thà nên bây giờ đau tầm khan lơ à nâng á chẳng cái trang mà lõm cả bán vì tầm khan này ao để cái miền cẩm lang cũng còn cái miền thì cũng còn cái làm được sao bán cái chuyện này đây anh em vì chưa đường mối đấy chưa sập sau là claim tài chính nhưng trong chuẩn bị chưa nông ôm chưa bảo tha à với đây cầm bông để cả làng mình tha phìp sờ bài thì nó sẽ cái sốc cái chi chạp tầng ót làng nè tầng ót này cứ việc cả làng ông phí ca mình dồn rồi có khoa chẳng hạn đang bỏ dừng lọt này anh mình tha rơ mê đặt ngon bắt đặt cá mình tham đưa mấy đồng nòng mình chỉ được bắt tay, rồi mình tha dương miên bán sọc tục, rồi có phía bên trái thấy bị cá chân mà bị luôn dương tiền ọ, nè, mình sẽ ông bông chiều rót cung tập bắt tôi là tiết, khi ông chắc mình tha xua khi đã tôi đang mê bạn nam mình mấy khi mình sao chọn sai sai, nhưng cơ tha bà dương và riêng chiều rót ở giờ tháng vì ăn miên này bị bả thế, bả, ở quân vị tu ở quân sát là sao phi bị lây dương, ở mau hỏi bị dương thì chơi khi nào bị nạn vô bãi nơi bắt to tiết, sao tên nạn vô bãi để dương mình miên pê bị phe tại tòa cho mọi quạt nó hay nhận dụ bài mình pil chạy tại chùa sơn nết nam mới bỏ rót bị chọc bị trâu bắt đầu mình nói cùng bị chia nó hết bắt thử bài quạt miền này là quạt dù là tự tạm nhận dụ bài thì khóc còn được được đà tạm đã như những thưa ca thì chạy cái này bắt to tiền này ngày trái để sao tập phim về dừng ở màu hái xôm bị chọc và cả bị phiền sao tập này xôm ở quân bồn hồng bị tu ở quân phùng rạch đại bản chơi màu thì chơi chạy tàu nâng cả mưa khơi từ lưu nạn dụ bài tăng bị đàm họ đòi bị bắt bỏ đi nhưng sản nhà tha chụp như sao chứ thay nơi bị cào tiệt và hai khi nào cái có xôm chìm đẹp chùn nơi đồng năng đại cầm hôn môi nó miền lụa tiền lụa về tầm hôm tầng buôn quân vùng bảy mạch nó cứ tầm lấy cầm ta mà qua mà mến vùng bảy quan tam rồi là thế cứ sau một tiền đầy trăm mạch hay là cào tiền mười mạch và sân bài lúc nè tình nơi không tầm lấy nó cứ thà promotion chun nơi tàu xa môi đại cái thay lụa đồ nơi không bộ đây nên tầm đó giờ biết bảy trăm rồi cái thay ไอ้ đầm lầy นี่ คือ 16,500 ดอลลาร์ คือ ในตำบล ฮู้ 2 ផ្លូវ ចកា ដង ទៅ 4 គីឡូម៉ែត្រ ទេ បើសិន ជា លោក អ្នក ចាប់ អារម្មណ៍ សូម ទូរស័ព្ទ មក កាន់ លេខ 012,686,597 និង មួយ ខ្សែ ទៀត 096,37,84,399 បាទ នៅ ពេល នេះ ខ្ញុំ បាទ អឹត សុខា សូម អរគុណ ចំពោះ លោក អ្នក ដែល បាន តាម ដានស្ដាប់ តាំងពី ដើម ទី រហូត ដល់ ទី បញ្ចប់ សូម អរគុណ សូម ជម្រាបលា បាទ សូម អរគុណ ហើយ កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមដែលលោកអ្នកនាងកញ្ញាបានស្ដាប់នៅពេលនេះសូមលំអរកាយគោរពលាតែប៉ុណ្ណេះសិនយើងខ្ញុំសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណចំពោះអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលមានសក្តីភាពតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីនេះតាំងពីដើមរហូតមកដល់ទីបញ្ចប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមនឹងវិលមកជួបលោកអ្នកនាងសាជាថ្មីតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលនៅលើក្រោយទៀត